Kejok nangji pusi ningje atum abang ke. Halatum abang ke. Anke halatum aphan ne nelo ma itum. Di, apu ke, itum abang ke, nephan abang ke la, keche pu ningje det titi pu. APHLC atum keche pu ningje det titi. Boko Sena pu ningje det titi. Pu apotsi case nephan nangpilo. Halatum abang ke, ohur pen ningkelo. Lapen itum aphan ke, jat akam ta pinangne, mastor akam ta pinangne, pura nangpipedet ta ke pulo halatum abang ke. Adet ta pavedet ne along ini ta chilak ne pute nangchi ta nangchi chobomlo. Ane ili doklip nangji ma. Anta itum aphan ke lo pensi, aron pensi ningje tame pu itum aphan nangkepu. Da. Lasi ajahak atum pulo nangtum ningje ver ri, ron doji mai doji bedi. Ron ta pavedet ke aphan si aron tokdet doji. Aron pen ron bedi. Abanan preke laba. Aron pulo, aron. Oh, mana pakai dingken, pen ko pakai tihek di ron bedi. Aron tokdet. Aron, ron ta pavedet aphan si aron tokdet. Ante, lasi non case ke nangdolelo netum aphan. Neli non April 4 arni, neli karjap dun nangji. April 4 arni, dak magistrate first class along. Ka netum karjulong ke neliphan kunomote pijat abidi pen seta laphan bengchekra MP election papithurdun longledet nangji. Pu ya kachingvan. La Bongo Sena RSS atum ke. Bong, BJP atum an lahelo non kachingvai. Pusi ne ta neli arju, chini arjulong. Lapen ha DC office netum gherao damji lapen dolong ne keji pu alam ke ahok he pu abang ke lake klangdak. Seta hala police inut abang pu hadak chingrum-o pu tanglo. Adolong ke block kadokave ta klem. Komat atumlo. Netum APHLC atum abang ke ilitum amun netum ke hadak pen kevang tang ta kilometer isi akahelo lo, bang-etlo. Hadak ako kachingrum jura ke block ya akam pilo itum. Ahok lone, ahok ke lone, ya police inut abang son si ningje. Lake ne, itum chini nangpo, ilitum amen pen, komatne dolong kapiphu kebor-ilo mene, lapu ke. Bate police atum ta pinchong chenanam lo ne pene lapu ete. Lalo, te eson alam lake netum case alam. Me, ULFA pu ta pu me, UPDS pu ta pu me, NSCN-IM pu ta pu me, ante Bongo Sena pu pe pu lo me pupedet nangpo. Di, lake pu me lo ente. Lahelo alam abang ke. Ako non nelitum aphan nangpuji mene. Nangtum tribal kali, tribal kali pu nangpu ra. Keche pu nangpudet, kepile pu nangpu. Keche pu. Sisa si dolong itum aphan. Ladak angdengpi ingkoi along si pu. Nangtum lake tribal area, lapu tribal alam si nangtum ningje melo pusi ladak kipu. Tribal alam nangtum ningje melo. Anke tribal alam ningjelo pulo tangte, tribal kali ke komatlo, ko bang ningje nangkoklo. Lake ningje nangkoklo, tribal kali komatlo. Anke tribal kali pulote komat ma latum ko, ako alam tu kok. Bongali ta ho, Bihari ta ho, halason Muslim ta ho, latum anke tribal kali pu ili ke nangkoklo lake. Itum ke chepiri kachethan ke di lake. Kachethan kachini ke. Eno non nelitum ke nangthan ke rong bethe ke tribal komat lo chinine det di le. Kachini ke atum tu ko jelang ke ante. Lapen itum aphansi tribal pu ningje nangne pu bodi. Hala kitab along ke, bang Manusmriti along tangho, Rig Ved along tangho, Bhagavad Gita along tangho, hadak ke ohur pusi nangputhulang itum aphan. Kali ma kalang? Ohur pu di itum tribe, inglong aso atum aphan pa tribal atum ke ohur pusi pu. Ohur pu ke pilo? Hur pu ke chini bodi. Itum ke pupo, alun ke asur jumesen pupo hedi. Ate-ot aphan ko. Ohur, hur pu ke ate-ot aphan. Lasi hur pulote jumesen akeme aphansi pudam, ohur pulote kejunlo aphan. Apa ya? Itum hanya ohur pu ina pu lagi. Seta alang itum pu-etlo, akitab along ketoklo. Kitab along si tok chot ta kali na. Hala, tisri ajati pu along langnon, nanglitum theklongpo. Non mata nangtum mobile phone lang, YouTube along langnon te theklongpo. Tisri ajati. Langnon te hadak theklongpo. Hala lake, oh.